Oli, ¿cómo están? Espero que súper bien. Yo soy así porque traigo un nuevo video más al canal. Y por fin les traigo un video. No me había acordado que tenía que subir videos y hace mucho que no subo video. Entonces, justo ahora que mi perrito no tiene ningún juguete, hoy les voy a enseñar 5 juguetes para perros. Aquí están todos los materiales. Así que sin más bla bla bla, comencemos este video. Para el primer juguete necesitarás una botella, un cuchillo o un taladro, lo que sea, para hacer hoyitos. Y de esas comiditas chiquititas que son para los perritos, comida para perros. Y como yo soy muy pequeña para andar taladreando y acuchillando esta botella, voy a necesitar ayuda de mis papás. Bueno, después de hacer varios hoyos, solo lo que tienes que hacer es meter la comida por acá. A esto me refería a comida pequeñita, no a esos premios gigantes. O si quieres, puedes hacer hoyos más grandes y meter premios más grandes. Yo solo meteré estos, después cierras y después tu perrita o perrito va a estar girando esta cosa así, y la idea es que los premios o la comida se vayan cayendo y ahí juegue así. Next. Bueno, en el siguiente juego necesitarás muchos globos. En este caso yo tengo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 creo. Son también, o podrías tener más de 10, 20, 30, 40, los que sea. Aunque entre más globos se va a hacer más duro, pero va a rebotar más tu pelota. Bueno, lo primero que tienes que hacer es pescar el globo que vas a ocupar y lo vas a llenar de agua totalmente. Ya que tienes el globo con agua, necesitarás cortar lo restante. O puedes cortarlo más. Después corten esta parte que así. Y corten todas estas partes de los demás globos. Después abres lo más que puedas el globo y con el globo con agua lo metes arriba, así. No puedo, esperen. Bueno, ya lo pude meter y esto es lo más que pude meter. Y ahora hacemos lo mismo, le cortamos esta parte y lo metemos. Si se le hace difícil meter el globo, corten un poco más y así se le va a hacer más fácil. Pero no traten de cortar todo el globo, solo corten un poquito. Bueno, ya terminé de hacer la pelota y no se ve, está durita. Entre más globos pongas va a ser más dura y va a rebotar más. Entonces trata de poner los más globos que tengas en tu casa, o puedes ir a comprar a la vuelta de la esquina de tu casa y así va a ser más resistente y no se le va a romper a tu perro. Next. Y siguiendo con las pelotas, vas a necesitar calcetines viejos. Esto es muy fácil de hacer. Simplemente vas a dar vueltas así. Y después de dar vueltas, esta parte la metes en ese hoyo que quedó.
y lo metes lo más que puedas. Ahí, y va a quedar una pelota. Y para que sea más resistente o sea más grande, le vas a poner los calcetines que quieras. Metes esta parte al fondo, ahí. Y después vueltas así. Y después lo metes ahí. Puedes hacerlo con los calcetines que quieras. Yo no encuentro más. Así que será con solo 2 calcetines. Y así, ya tienes una pelota, otra pelota. Aparte de esta, no sé, ustedes prefieren una que rebote, pero quizás dure menos. Y ahí. Y con lo último, necesitarás ropa vieja, pero puedes tener ropa vieja, pero como yo no tengo ropa vieja, voy a ocupar tela. Y si tú no tienes tela, solo busca en tu armario si tienes ropa vieja y con esa ropa vieja la ocupas. Primero, en la tela de tu ropa vas a cortar 9 tiras. Y las 9 tiras serán del tamaño que quieres que sea tu juguete. Si largo o corto o mediano, lo que sea, pero son 9 tiras y tratan de que sea del mismo tamaño. Si van a ser 9 tiras, deben ser más o menos como de este grosor. Y si quieren solamente gastar 3 pedazos de tela, bueno, ahí me falta uno, para que sea más grueso y que les dure más, deben hacer así, como enrollarlo en sí mismo, así. Y después ahí, listo. Bueno, ya tienes estas 3 tiras y ahora las vas a amarrar de acá arriba. Bueno, ya que la amarraste de acá arriba, ahora vas a hacer una trenza, así. Ah, no se ve. Bueno, haces una trenza. Bueno, por fin terminé este juguete haciendo las trenzas y todo. Lo voy a agrandar más porque está muy pequeño y así van a jugar. Aunque yo creo que esto está bien. Y así van a poder jugar a quitarlo y todo eso. Bueno, espero que les haya gustado mucho este video. Si fue así, no olviden de darle like, suscribirse y comentar. Adiós. Antes que se vayan, no olviden de seguir a mi perrita en el Instagram, amanda.thedog, pero el D es con T-H-E, no literalmente D. Ahora sí, adiós. La Amanda quiere esa comida, pero no puede. Tú puedes, eso, gira, gira. Te vas a entretener mucho. Vamos, tú puedes. Ni pesca los juguetes. Sí. Rebota mucho la pelota. ¿Por qué no pescan los juguetes? Me esforcé mucho para hacerlos. Que rebote. Síguelo en Instagram. O también igual puede ocupar una caja de leche.